Ani staff nengge jotor fainai khajani tahukte bukuk song okra sakra jotono no ani khani hamjakmani chibaya pharo tamni himale norok asuk satungo kosto khai norok ang norokno sahormani yagulo norok phaijabami bagai norokno paipleya hamjakmani chibaya pharo teboba hake chini dang sawa asukjak Borong menang sar Jagadish Debrama Chairman TTADC Sarno Belekino Hambai Oba Hake Nangkuma Jora Kibiwi Oro Jengno O Programo Nachato Ke Jora Ramani Bagai Aba Hake Tebo Paimanjak Pakia Belai Katsuksa Ani Sar Borong menang Onimes Debrama Deputy CM TTADC ni Sarnobo Ani Kulumung Yapare Lamsogo tai abo hake phaimanjak paikya SDM Mohanpur Sarnobo hambai yaparo dhonyobad janai SDM sarke tebo hambai maruo fire department ni sar chongno bahaino belai khatung khajake borok phaimani bagai abni bagai sar chongno ani khulumung hamjakmani sibai yaparo abo hake chini Borong menang chini Reverend Kishore Kumar Debrama AGS TBCU Sarnobo Belekino Hambai Pandawo Aba Hake Nangkuma Jorarok Bini Samungo Bo Samung Khaimani Bagai Aba Hake Tebo Phaimanjak Paikya Borong menang Reverend Ronjit Debrama Secretary SNBA ni Sarnobo Belekino Hambai